Bon nochi, pueblo di Dios, ku Spiritu Santu por fortalesé fortalesé bo, yená bo di forsa i di kondishon kapasidat pa boso tur vensé. Nos ta akinan dilanti di e altar pa nos kuminsá nos propósito di orashon, nos mardugá di orashon, pasobra e propósito aki ta pa Dios duna nos vitória, duna nos forsa i kontestá kada kada orashon ku nos ta presentá Su dilanti. Mi tin akinan riba e altar e petishonnan di e pueblo ku ta perseverá na iglesia, kada petishon aki riba e altar di e pueblo pa nos por realisá e orashon. I nos ta aki mi tras e altar, pasobra e altar ta e lugá di kontesta, e altar ta e punto di enkuentro di Dios ku esnan ku ta kere, i nos ta kere. Awor e sekreto di kualkier bitoria ta e obedensia na e Palabra di Dios. Ripará loke e Palabra ta bisa, Salmo 81. Salmo 81 versíkulo 13 ta bisa, O ku mi pueblo lo kier a skuchá mi, ku Israel lo kier a kana den mi kamindanan! Lo mi a hasi nan enemigunan someté nan mes mesora, i lo mi a bira mi man kontra nan adversarionan. Esnan ku ta odiá Señor lo a fingí obediensia, obedensia na dje, i nan tempu di kastigu lo a dura pa semper. Ma ami lo a limentá bo ku e mihó di e trigu, i ku miel for di baranka lo mi a satisfasé bo. Aki nos por mira ku tur esei ta si e pueblo lo kier a skucha mi. Aki ta mustra e kondishon pa Dios hasi tur loke el a primintí. Pero si e pueblo lo kier skucha mi, Dios ta papia, si mi pueblo kier skucha mi, lo mi ta bai Protehá nan di nan enemigunan, lo mi ta pone mi mana kontra tur nan adversarionan. Esei Dios ke hasi. Dios ke ven ajuda nos pa nos por vensé nos enemigunan. Dios ke destruí nos adversarionan. Ora mi ta papia di enemigunan, adversarionan, mi ta papia di e mes diabel. E diabel ku ta usa situashonnan, problemanan pa bruá bo famia, pa destruí bo matrimonio, pa pone malesa riba bo kurpa, pa destruí tur e plan i proyektonan ku bo tin. Pero ora un hende ta disidí kaba di skuchá Dios, skuchá su Palabra, anto e tin e proteshon di Dios. Mesora Dios ta pone su man kontra e enemigunan di nos. Dios ta pone su man kontra nos adversarionan. Anto Dios ta lucha, ta, ta vensé e obranan di diabel. Anto nos ta bai kuminsá riba e palabra aki, apoyá nos fe riba e palabra aki di e Salmo 81, nos ta kuminsá nos mardugá di orashon. Amén. Ban awor papia ku Dios. Mi Tata, mi Cristo, mi Rey, den nomber di nos Cristo Jesus nos ta akinan pa nos cuminsa nos marduga di oracion. Pasobra, Señor, mi Tata, duna nos e fe, y e fe cu nos tin, mi Tata, den Bo ta pusha nos pa nos por exclama na Bo. Nos ta bai, mi Señor, cuminsa awor e marduga di oracion. I mi ke pa e Señor habri e shelu, mi Tata, pa skucha nos. No skucha mi e so, no ami so, pero bo pueblo, Señor, pasobra huntu ku nos ta un pueblo di fe, mi Tata, aki na Boneiru, na Aruba, Kòrsou, rònt mundu, mi Señor, tin un pueblo di Iglesia Universal ku ta kere, ku ta perseverá, i ku ta pidi bo, Señor, judansa. Awor aki mi ta presentá bo dilanti e bida di bo pueblo, e pueblo, Señor, Senhor, ku mester judansa, e pueblo di Iglesia Universal ku ta lucha tur dia kontra e enemigunan, mi Tata, ku ta e diabel, e demoñonan ku ke pone problema na casa, p'e hendenan, mi Señor, ku mester judansa na casa, e famia ta dividí, Señor, pleitamentu, diskushon, problema den e matrimonio, mama, mi Señor, ku ta lucha ku su yu hòmber ku ta perdí den e visio, el a papia ku nan kaba, pero nan no ke tendé, Señor, i pa motibu di esei e diabel a destruí hopi famianan, hende, mi Señor, ku tin e casa na suela, diskushon, pleitamentu, mi Señor, hende ku no por mas biba asina, ta kansá, mi Señor, anto hasi bo poder na yega, mi Señor, na e casa ei, pa reprender e obra di diabel, e persona, mi Señor, ku ta pidi bo ora aki liberashon, hende ku ta víktima di maldishon, i pa motibu di esei, Señor, nan no por bai dilanti, nan ta duna dos stap palanti, dies, binti, 30 patras, i nan, mi Señor, tur loke nan ta hasi, mi Señor, ta sali malu. Ah, libera bo pueblo, Señor, libera e persona aki, na unda nos orashon ta yega, por yega e liberashon, Señor, riba e bida di esnan, mi Señor, ku ta den e visio, visio di droga, visio di alkohòl, visio, mi Señor, di hunga den e kasino, e persona ei ku no tin forsa, duna forsa p'e, hasi, mi Señor, e spiritu di visio sali awor, reprendé e spiritu di visio ku a destruí e bida di e meneer ei, e bida di e siñora ei, mi Señor, e persona ku ta riba kama ta dependé di remedi, Señor, pero enfermedad no bai, enfermedad no ke bai, ah, mi Señor, touch e kurpa di e persona ei, kita e malesa for di su lomba, for di e wesonan, di sanger, di kabesa, di pecho, ah, mi Señor, hasi un milager sosodé, loke e dòkternan no tabata por hasi, remedinan tampoko, ku bo poder por hasi awor, obra den nan, Señor Jesus, reprender e principadonan ku ta obra aki na Boneiru, basha bou e plana di diabel kontra bo pueblo, kontra bo iglesia, manda angelnan, ehérsitonan di angelnan ku spada di kandela akinan pa reprendé, Señor, kada huki, kada eskina na Boneiru, manda angelnan pa reprendé spiritu, Señor, di bisio, spiritu di redu, spiritu di konfushon, sea reprendí, sea amará, spiritu di miseria, spiritu di droga, spiritu di malesa, coronavírus desaparesé awor, manda un angel fuerte, Señor, rond mundo pa reprendé spiritu di coronavírus, spiritu di morto, sali for di Boneiru, desaparesé for di e isla aki awor mes, oh Dios bendishoná. Mi Señor libera aki riba e altar ta e petishonnan di un pueblo ku ta pone plan di pia aki den, Señor, ku ta perseverá kada diabièrnè, kada diadumingu, Señor, duna nan liberashon. Nos ke, mi Tata, skucha mas testimonio riba bo altar. Libera bo iglesia, bo pueblo, Señor. Aseptá. Ta mi Señor Jesus e oracion di mardugá. Bendiciona, Señor, e prome oracion di es dos ora di anochi. Mi ta declara vitoria, mi ta declara liberacion, sanidad, libramento, mi Señor, pa e pueblo na Boneiru. For di altar di nos Iglesia Universal aki na Boneiru por yega liberacion, Sanidad na bo pueblo. Bendiciona e miembro. miembronan di Iglesia Universal, bendishoná obreronan, disipelnan, bendishoná kada persona ku ta pone plan di pia aki den, mi Señor, nan ta bai haña sanidad, mi Señor, mishi ku nan, trese nan, mi Tata, serka Bo, hala nan serka Bo pa nan konosé e bida, ainda tin hopi hende, Señor, ku mester di salbashon, salba nan, Señor. Aseptá nos orashon, Señor. Kaminda e orashon aki ta yega, na unda e orashon aki ta yega, por yega, mi Señor, salbashon, por yega liberashon i sanidat. Ta e promé orashon di mardugá. Mi ta, mi Señor, yama Bo danki pasobra mi ta kere ku nan tur ku ta risibí e orashon aki ta liberá. Bendishoná, Señor, pa medio di fe i Boneiru, mi Señor ta di Bo. Den nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amén. Danki, Jesus. Amén. Sea bendishoná, risibí liberashon, bida. Na unda bo ta e poder di Dios ta yega. Amén. Nos ta entregá awor den mana di Dios e promé orashon di mardugá. Tres ora di mardugá nos ta bin bèk akinan pa nos por hasi nos di dos orashon. Amén. I di tres orashon mitar di seis ora di mainta. Felis anochi, bon nochi i sigui firme den e fe.